get it? A fish with no eye. Get it? Cuando tengas suegra van a conocer este chiste. Ok, un chiste en inglés, un chiste en inglés, chiste en inglés. Vamos a ver, vamos a ver. What do you call a fish with no eye? Fish with no eye? Ajá. A blind fish. Fish. A blind fish. I got it. Bravo, bravo. Y recuerden, señoras y señores, si ustedes quieren hacer poesía, si quieren hacer chistes, tenemos el micrófono abierto. Open mic night, come on. Anímense, anímense, saquen el poeta que llevan dentro. Falta el karaoke. Se divertirá. We should look up jokes then. I like one. Yeah. Cuidadito, cuidadito. Naturally blonde, so it's okay. No, but I'm blonde right now. I'm naturally blonde.